No odid esimesel keelel. Esimesel keelel on esimeses positsioonis kolm nooti. Lahtine keel, esimene vahe ja kolmas vahe. Lahtine, esimene, kolmas. Esimene keel lahtine asub ülemises vahes. Noodi joonestikul ülemises vahes. Esimese sõrme noot on ühe võrra kõrgemal ülemisel joonel ja kolmanda sõrme noot on noodi joonestiku kohal jälle ühe võrra kõrgemal. Esimene keel lahtine on E noot. Esimene vahe on F noot. Kolmas vahe on G noot. Lahtine, esimene, kolmas. Teise keele noodid on samuti lahtine, esimene ja kolmas. Lahtine, esimene ja kolmas. Teine keel lahtine asub keskmisel joonel. Noodi joonestikul keskmisel joonel. Võid lugeda teistmoodi ka, näiteks kolmandal joonel. Teine keel esimene vahe on ülevalt teises vahes, ehk ühe võrra kõrgem noot. Ja kolmas vahe on ülevalt teisel joonel, jälle ühe võrra kõrgem noot. Peale seda kõrgem noot on juba ülemises vahes, ehk lahtine esimene keel. Teise keele noodi nimed. Lahtine keel on H noot. Esimene vahe on C noot. Kolmanda vahe noot on D noot. Kolmas keel. Kolmandal keelel on ainult kaks nooti. Lahtine keel ja teine vahe. Lahtine ja teine. Kolmas keel lahtine asub alt teisel joonel. Kolmas keel teine vahe asub alt teises vahes. Ja sellest ühe võrra kõrgem noot ehk keskmisel joonel on juba teine keel lahtine. Kolmas keel lahtine, kolmas keel teine vahe ja tuleb teine keel lahtine. Kolmanda keele lahtise nimi on G. Lahtine on G noot ja teine vahe on A noot. G, A. Lahtine ja teine. Kordame üle kolm ülemist keelt. Esimesel keelel oli lahtine, esimene ja kolmas. Lahtine asus ülemises vahes. Esimene ja kolmas. Esimene ja kolmas jäävad ajapikku meelde. Alguses on oluline jätta meelde esimene keel lahtine, et see asub ülemises vahes. Teisel keelel olid samuti lahtine, esimene ja kolmas. Lahtine, esimene ja kolmas. Lahtine keel asub keskmisel joonel. Teised jäävad meelde ajapikku. Lahtine keel on vaja võimalikult kiiresti meelde jätta. Kolmandal keelel oli lahtine ja teine. Kolmas keel lahtine asub alt teisel joonel. Alguses jäta see meelde, teine vahe jääb ajapikku. Mängin järjest esimesest keelest alates, aga ülevalt alla. Kolmas, esimene
lahtine, teine kell, kolmas, esimene, lahtine, kolmas kell, teine, lahtine. Kõik õpitud noodid lähevad järjest. Mängin alt üles ka. Kolmas kell, lahtine, teine kell, lahtine, teine kell, esimene, teine kell, kolmas, tuleb lahtine esimene kell, esimene vahe ja kolmas vahe. Neljas keel. Neljandal keelel on kolm nooti. Lahtine, teine ja kolmas. Lahtine, teine ja kolmas. Lahtine, teine ja kolmas. Neljas keel lahtine asub noodijoonestiku all. Lahtine on noodijoonestiku all. Teine vahe on alt esimesel joonel. Kolmas vahe alt esimeses vahes. Noodid on neljandal keelel. D, E ja F. Lahtine, teine ja kolmas. Ja järgmine noot on kolmas kell lahtine, kui lähen üles poole. Noodid viiendal keelel. Vahed on täpselt nagu neljandal keelel. Lahtine, teine ja kolmas. Lahtine keel, teine vahe ja kolmas vahe. Lahtine, teine ja kolmas. Viies keel lahtine asub teisel abijoonel. Teisel abijoonel. Viies keel teine vahe on esimese abijoone all. Ja kolmas vahe on esimesel abijoonel. Noodid viiendal keelel. Viies keel lahtine on A-noot. Lahtine on A-noot. Teine vahe viiendal keelel on H-noot. Kolmas vahe viiendal keelel on C-noot. Lahtine, teine ja kolmas. Noodid kuuendal keelel. Kuuendal keelel on vahed täpselt nagu esimesel keelel ja kõla on ka nagu esimesel keelel. Vahet on ainult see, et kuues keel on kaks oktavit madalama. Lahtine kõlab samamoodi, aga on teine oktav. Esimene vahe kõlab samamoodi, kolmas vahe samamoodi. Seega. Kuues keel lahtine, esimene vahe ja kolmas vahe. Lahtine, esimene ja kolmas. Kuues keel lahtine asub noodijoonestikul kolmanda abijoone all. Kolmanda abijoone all. Kuues keel esimene vahe asub kolmandal abijoonel. Esimene on kolmandal abijoonel. Ja kolmas vahe on teise abijoone all. Lahtine, esimene, kolmas. Ja peale seda nooti tuleb viies keel lahtine. Noodi nimed kuuendal keelel. Lahtine on E-noot, esimene vahe on F-noot, kolmes vahe on G-noot. E, F, G. Kordame üle kolm alumist keelt. Neljandal keelel oli lahtine, teine ja kolmas. Neljas keel lahtine asus noodijoonestiku all. See jäta esimesena meelde
teised noodid jäävad ajapikku. Viiendas keelel oli lahtine, teine ja kolmas. Lahtine, teine ja kolmas. Lahtine viies keel asub teisel abijoonel. Jäta alguses lahtine meelde, teised jäävad ajapikku. Kuues keel. Kuuendal keelel on lahtine, esimene ja kolmas. Lahtine, esimene ja kolmas. Kuues keel lahtine asub kolmanda abijoone all. Jäta alguses see meelde, teised jäävad ajapikku. Kolme alumise keele noodid järjest. Alustan kuuendast. Lahtine, esimene, kolmas. Tuleb viies keel. Lahtine, teine, kolmas. Tuleb neljas keel. Lahtine, teine, kolmas. Kõigi keelte noodid. Esimene keel lahtine asus ülemises vahes. Teine keel lahtine keskmisel joonel. Kolmas keel lahtine alt teisel joonel. Neljas keel lahtine noodijoonestiku all. Viies keel lahtine teisel abijoonel. Kuues keel lahtine kolmanda abijoone all.